Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam, intay ibasa ti Proverbio 15, bersikulo 26. Kagura ti Apo dagiti dakes a pampanunot, ngem kaay-ayona dagiti nasayaat a sao. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Julina, umayko man singiren tay utangmo. Ni, addaka manen a lakay. Agkarasublika ket awan met utangko kenka. Maasianka koma met kaniak, a. Nagbambannogak idi nga immula ti petsay a natengko. Tapno adda ilakok nga igatangko iti bagas, ngem inutangmo met amin. Ay, awanen utangko kenka, ta binayadakon. Agbalor amin iti 300, ta tinawaram pay idi. Samo inutang. Kunam a bayadam iti kabigatanna, ngem agingga ita, dimo pay binayadan. 2 a bulan ti napalabas. Binayadakon diay petsaymo, a. Nakabawam sa metten. Agkarasubliak nga agsingir, ngem agungetka met tunggal singirenka. Pumanawkan! Awanen utangko kenka, ta nabayagen a binayadak. Agkabawka ngaminen, isu a dimo ammo. Kasta gayam, kabsat. Ay, nagalasen ti ugali ni Julina. Ala, no dina kayat a bayadan ti inutangna idi a natengko, saan a balen. Sabagay, uray kaskasano, saanak met a maawanan iti taraon. Ta adda met latta mangaasi kaniak a kakaarruba. Ay, 300 laeng. Di pay bayadan ni Julina. Agurayka, kabsat. Oh, atoy. Alaemon daytoy 300 a kuartak. Innak koma idiay talipapa, ta gumatangak iti sidaenmi ken ni lakayko. Ngem alaem lattan. Daytan ti bayad diay inutang ni Julina kenka. Sika ti mangbayad iti utang diay anakmo? Wen a, kaasika met. Sa pay agmaymaysaka pay met ngarud. Awan katulongam a mangged. Ala, a. Agyamanak ngarud no kasta, Kabsat Lita. Ay, pasensiaamon ni Julina nga anakko. Innak kasarita ta bagbagaak. Na, nakapelleska met, Julina. Addakayo met, Nanang. Sadino ti papanam? Innak idiay ili. Agsarakkami iti gayyemko a taga-bangir a barangay. Kitaenyo daytoy, oh. Nagpintas a bestidak, oh. Nagpintas ania? Nangina daytoy? Dayta diay inutangmo ken ni Edna. Wen, Nanang. Ket binayadam daytan? Saan pay. Bayadam, a. Ta kaasi met nga agisursursor iti lakona. Bayadakto latta no adda kuartak. Ay na, talaga a dimo maikkat ti madi nga ugalim, ania? Umutangka, ngem awan panggepmo nga agbayad, dika kadi agbain? Pagbainak koma, ket bayadak met. Ngem tiwedka nga agbayad. Kasano no tiwed met nga agbayad dagiti pinautangam iti istormo? Isu ngarud a saanak nga agpapautang, Nanang. Kas ken ni Lakay Ador, inutangmo ti nateng a lakona. Ngem 2 a bulanen ti napalabas, dimo pay binayadan. Imbagam payen a binayadam nga uray saan met. Uray a, ta binayadanyon. Ay, siak itan ti naawanan, ta agingga ita, dimo pay binayadan kaniak. Ay na, Julina, nagalas ti ugalim a talaga. No umutangka, rumbeng a bayadam! Oh, adtoy dagiti lakok, Julina. Mangkitakan iti gatangem. Nagpipintas met dagitan a bra. Wen, Manang, talaga a nagpipintas. Saan a nalaka a mapisang. Matibay dagita a bra. Mangkitaak man ngarud iti gatangak. Mangalaak iti dua, a. Ay, wen, a. Mangpilikan. Ngem panagkunak, uray ania ditan a bra ti gatangem, bagaymo amin. Oh, daytoy ti kursonadak. Kolor nangisit. Ay na, nagpintas. Ay, mabalin nga ipadas. Ay, ket ipadasmo latta, a. Sagmamano ngay daytoy a bra? 600 laeng. Bassit la ti ganansiak dita. Kua, mabalin kadi nga utangek? Ha? Utangem manen? Alan a, mangalaak iti dua ngem utang. Agbayadakto inton sumaruno nga umayka. Tay bestida ken pantalon nga inutangmo idi last week. Kaano ngay a bayadam? Bayadakto latta. Dika agdanag. Sige. Ngem, kaano ngay nga umayka singiren? Kua, kalpasan ti dua a lawas. Sige. Awan parikut iti dayta. Bali, 1,200 diay pantalon ken bestida plus dua a bra. Isu a 2,400 amin. Wen, awan parikut. Bayadakto latta. Ania? Pinautangam ni Julina a kaarrubatayo nga agis-istor? Wen a, apay aya? Apay, dimo kadi ammo a saan nga agbaybayad daydiay iti utangna? Ilemlemmenganna ti utangna. Ha? Kasano a saan nga agbayad ket adda met istorna a pagtaudan ti pagbayadna? Ay, uray pay. Kasta kadi? Basta, saanka unay nga agtalek kenkuana. Narigaten. Ala, bay-am, ta saankon a pautangan pay. Ala, iyegmon tay orderko a brief ken panty dagiti kakaanakak. Wen a, mabiit laeng ngarud ta iruarko iti bag. I-cashkon a, ta adda met pang-cashko. Agyamanak unay kenka, a. Ken, umaykanto idiay parlorko. Adu ti gumatang idiay iti lakom. Ay, nagsayaaten no kasta. Sige, umayakto man ngarud. Ay na. Nabannogak. Agiledak pay man ditoy sofa. Nabannogka manen a nagisursor iti lakom. Ket wen a, isu pay diay ganansiak. Uray saanka ngaminen nga aglako-lako. Umdas met ti sueldok a para kadatayo. Maymayat met laeng a no adda latta extra. Saanko a gastusen ti magangganansiak. Urnongek tapno adda latta maidulinko. Ala, sikan ti makaammo. Ngem, saanka kadi met laeng a maluglugi? Amangan met no agabonoka pay. Saan met ketdi, lakay. No adda umutang, agbayadda met laeng. Mayat ngarud no kasta. Iti kasta, saan a masayang ti bambannogmo a mangisursursor iti lakom. O, addaka met, Julina. Agpamanicureka kadi? Wen, sikan ti mangmanicure kaniak, ta utangek pay laeng. Ha? Ay, pakpakawan. Sorry. Ngem adda pay nakapila nga imanicureko. Gapu ta utangek, dimon kayat ti mangmanicure kaniak. Hoy, natural. Agab-abangak ditoy puestok ania. Sa ket utangem pay? Imbag koma no bayadamto. Ngem patiem, utang kalimutan a, ta isu. Ania? Am-ammokan, Julina. Kundi manicureka, ngem utang met. Agawidkan, ta sikan ti mangdalus dita kukom. Julina, umayak koma agsingir. Ngamin, maysa a bulan ti napalabas sipud kunam nga agbayadka. Ngem agingga ita, dika pay nagbayad. 2,400 amin. Bayadam koman tapno adda metten iyalak iti lakok. Dika met immay idi kalman. Awanen a, imbayadkon iti bill ti kuryente idi kalman. Ania? Ket ayan ti lakom ngay? Apay nga awan bitbitmo? Nayunak koma ti utangek. Panty koma ita ti utangek. Nayunam kadi pay di 2,400 nga utangmo? Saan ngata a nasaysayaat a bayadam pay nga umuna? Bayadakto latta, a. Uray koma kagudua ti ibayadmo ita kaniak tapno maksayan ti utangmo. Awan ngarud kuartak. Dagullitka metten. Ngem kasanoak metten ngay? Kasla napan kenka aminen a ganansiak. Bayadakto latta. Ala, pumanawkan, ta dika manaktak ditoy istorko. Kaanoka ngarud nga agbayad ngay? Inton adda kuartak, a! Ala, bay-am ta kasaritak ni Jolina, balasangko. Wen man, nana, imbagak daytoy kadakayo tapno palagipanyonto diay anakyo. Ay, wen, Edna, bay-am ta kasaritakto. Pasensiakayon a, nana, ta imbagak daytoy kadakayo. Ay, unayen daydiay a tao. Mangibabain a talaga. Ay, mano laeng met ti magangganansiak iti panagisursursurko iti lakok, nana, ngem di met agbayad. Bay-am ta innakto kasarita ni Jolina. Awan panggepko a mangbayad iti utangko ken ni Edna gapu iti dayta nga inaramidna. Saan a dakayo ti nakautanganna, isu a saan a rumbeng a dakayo ti kasaritana. Ti kunam ketdi, awan panggepmo a mangbayad iti utangmo kenkuana. Isu a no ania la ditan ti irasrasonmo. Ha, nagalas ti ugalina. A kasla ketdin diak bayadan ti nautangko. 2,400 pesos laeng met. No talaga a kayatmo a bayadan, di idi koma pay a binayadam. Ket dakkel met ti mapaspastrekmo ditoy istormo. Adda pay sueldo ni lakaymo. Ket agbayadakto latta no kayatko. Inka ketdi bayadanen ti utangmo ken ni Edna, ta kaasi met diay tao. Wa, napimpintaska man itan, Edna. Bagaymo ti atiddog a buokmo a kulot. Diak kayat ti agpakulot ngem pinilitnak met. Libreka ngarud. Ngamin, kaasika nga agsursursor iti lakom, ket dika pay met makapagpapintas. Saan met a dayta ti pangpangrunak. Ta ti kayatko, adda maidulinko a kuarta. Ay, kasapulam met ti agpapintas, friend. Ay, sika talaga. Ay, ket kumusta met ni Jolina? Nagbayad kadin kenka? Agingga ita, 2 a bulan ti napalabas, dina pay binayadan ti utangna. Ha? Adda met istorna a pangalaanna iti pagbayadna, ken agsusueldo met ni lakayna. Hay, apay ngamin a pinautangam? Nagmayat met ti pannakisaritana, isu a nagtalekak lattan. Nagalas ketdi a ti panunot daydiay a babai. Isu nga awan gayyemna a kaarruba, ta nagalas ti ugalina. Damok la ti aglako ngem palpak met. Sayang diay 2,400. Ay, diak ammo no maisubli wenno saan. Ay na, nagadu ti reklamo kenkuana. Saan nga agbayad iti utangna. Ngem no kastana lattan, ay, madaksanto met laeng. Apay ngata ta di agbayad? Adda met pangalaanna iti pagbayadna. Dakes ngarud ti panunotna, ngem agsublinto kenkuana dayta nga aramidna. Addaak manen tapno agsingir, Jolina. Ha? Makaumaka met. Isublik laengen dagiti innal-alak kenka tapno awanen ti subla-subliam. Isublimon ket nausarmon? Ket makaumaka met ngamin, dika makaaw-awat. Imbagak met nga agbayadakto no addanto kuartak. Ngem addaka manen? Idi last month nga immayak nagsingir, awan intedmo. Ita, awan manen? Awan ngarud, no adda di intedkon a. Apay kadi a nagrigatka nga agbayad, Jolina? Awan met rason tapno dika agbayad. Ngamin, kas makitak ket adu met ti lakom. Narang-ay met toy istormo. Ala, tapno dimo met kunaen. O sige, ikkanka pay la iti 100. 100? Wen, 100-to manen inton sumaruno nga umayka. Ay, talaga a madi ti panunotmo, Jolina. Ala, saankan a singiren manipud ita, gapu ta nabannogakon nga agsubli-subli. Ngem sapay koma ta makonsensiaka, ket sikan a mismo ti agnisnudo nga agbayad. Ala, bay-amon. Basta saanmon a pautangan pay. Ta dika ket ad-adda a malugi. Nagsakit ti nakemko, lakay. Pudno a 2,400 laeng. Ngem no datayo a marigrigat, dakkel a banag daytan. Masukatanto latta dayta. Saan a bale, ta agsusueldoak met. Ken saantayo met a maaw-awanan. Pagyamanan dayta iti Dios, lakay. Wen, baket. Pagyamananta. Gapu ta naaddaanak iti natalged a panggedan. Dika agdanag, Edna. Siakon ti makaammo ken ni Jolina. Babaen iti aramidek, makabagbayaden kenka. Ania ti aramidem, friend? Basta, urayem laeng. Dika agdanag, ta saan a dakes ti aramidek. Ngem Awan ti pagdanagam, kunak manen. Ta saan a dakes ti aramidek. Sige, sika ti makaammo. Agtalekak kenka ta gayyemka. Wen, agtalekka kaniak. Gapu ta saanka a madaksan iti aramidek. Ken saan a dakes, kunak manen. Ala ngaruden. Innakon, gapu ta nakabayad manen dagiti kakaduam iti nautangda a bado. Wen, uray umutangda ita, ngem agbayaddanto manen inton sumaruno nga umayka. Wen, friend, agyamanak unay. Wen, dika agdanag, Jolina. Addanto porsientona inton isublik kenka ti utangek. Kasapulak ita ngamin ti kuarta. Ngamin, agkitakami ken ni Fafa. Ah? O sige, ah, ngem adda porsientona. Mano ti kasapulam? Kua, uray 2,400 laeng. Apag-isu nga ibayadko iti jacket nga itedko ken ni Fafa. Sige, ah, ngem mano ngay ti inayonmo no bayadam? Oh, dinayonak iti 500. Okay met siguro kenka daytan. Bayadak inton bigat. Kasapulak la ngamin ita ti kuarta. Saan nga umdas ti iggamko a pang-date mi iti Fafak. Plus, igatangak pay iti jacket na. Ay, sige. Mabiit laeng ta ikkanka iti 2,400. Ngem inton isublim, agbalinto a 2,900, ah? Oy, areglado, Jolina. Wen, kasta ti inaramidko. Isu nga ita, yawatkon kenka toy 2,400. Ngem, amangan no riribuk laeng ti ibungana. Apay koma? No agreklamo, di agsasangotayo idiay barangay hall. Ta kitaenna no asino ti maibabain. Ngem, gayyem. Basta. Awatem daytoy 2,400. Nakasingirkan ken ni Jolina. Inayabak ni nanangmo tapno denggenna ti pagsaritaanta, Jolina. Ket nakasaritakon, sakbay nga immaykami ditoy estormo. Sige, Brenda, ilawlawagmo ken ni Jolina. Maipapan iti ania, Brenda? Ti kuarta nga inutangko kenka, ket wagasko laeng tapno makabayadkan ken ni Edna. Ania? Intedkon ken ni Edna, isu a saannakan nga umay singiren pay. Ania? No kasta, linukonak laeng? Hoy, kitaem ti ugalim. Adda met kuartam, ngem dimo pay bayadan ti utangmo ken ni Edna? Nga uray agsubli-subli nga agpakpakaasi kenka. Husto laeng ti inaramid ni Brenda, Jolina. No agreklamoka, sige. Agsasangotayo idiay barangay hall. Ania? Apay, agreklamoka kadi pay laeng, Jolina? Ket sika la ngaruden ti madi ti aramidna. Mala, agreklamoka, ta kitaentayo a no asino ti maibabain. Nanang. Ay, Jolina, madi ti panunotmo. Saan a makaay-ayo iti padam a tao ken iti Dios. Agbalbaliwkan, ta sika met la ti nakababain. No nasayaat ti panunot, nasayaat met ngarud ti aramid. Pagtalinaeden ngarud ti kinasayaat ti panunot, ta dayta ti kaay-ayo ti Dios. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.